tikhalire limodzi pa Sylvester pa ndikupempha ku DPP, ndikupempha chipani cha DPP, ndikupempha amene mwapsa mtima, ndikupempha amene mukuziwa kuti walakwisa, tiyeni tikhululuke, tiyeni timukhululukire chifukwa ifeyonso a DPP pamene tikumanga namiwa ifeyo tili ndi milandu imene ifeyo nthawi ina iliyonse kuti ena atitembenukire anene kuti awanso abwere zizakhala ngati ndi ndale pozindikira kuti namiwayi wagwirisidwa ntchito ndale ndi anthu a ndale ya ndalama, namiwayi amasaka ndalama, ndipo iyeyi bungwe lake limathandizidwa ndi anthu ena kuzera pa ndalama, ndipo timaziwa kuti bungwe lili ndi anthu ena a ndale amene ali mkati mwa bungwe la sidetimo, ndipo sideti kawiri namiwa amatumidwa. Koma ife a DPP tiyeni tivomere kuti tamenya galu mbuyake waoneka, ndiye tiyeni ifeyo tikhululuke. Ngati mulandu opita ku khoti tiyeni mumpase bero, ngati tunena sanapasidwe bero namiwayo tiyeni mpaseni bero apite ku nyumba munthuyo akaganize, akauze mtima kuti calm down. Akamapita ku khoti aziziwa kuti ndikamachoka ku nyumba kumapita ku khoti ndinapasidwa bero, aziziwa cholakwa chake. Koma tiyeni ngati sana apasidwe bero, ndikupempha chiboma la DPP, ndikupempha nduna za DPP, ndikupempha tonse amene talakwiridwa ponyozedwa kunena kuti next 2 months kubwera president wina amene ali Jeni Ansah. Kodi Jeni Ansah anthu ku DPP ko angamamuone bwanji? Lero anthu akamanena kuti pali mabungwe ena ku DPP ko sali bwino, ndiye ine kumeneku nditulukeko ndigwirise ntchito mawu asalabada chimodzi. Inetu mawu amene amatulusa salabada chimodzi kapena akatulusa iye chifukwa munthu amene itu anali omenyera ufulu anasiya amachuka kuti ngeni na muthinya muhanya salabada chimodzi. Nyamata amene anasiya ndithu bambo amene izi zomenyera ufulu, ndiye ine ndigwirisire ntchito mawu ake kuti ndachokako kumeneku. Ndabwereka mawu asalabada chimodzi kuti ndakuyankhulani mokwanira komanso mwamveka bwino komanso mwa ulemu. Tiyeni timutaye, paseni bero, ngati simunampase bero Sylvester namiwayo apite ku nyumba kwake akauza mtima kwawo kuti calm down. Zimenezi ndi zimene zimphunzise kuti kunena zopanda umboni zimakhala zovuta kwambiri. Ndiye ineyo ndili pano pa programu yoti tiyeni tayankhula kuyankhulani a DPP, komanso ndabwera kuti ndikupempheni pamene tikumanga Sylvester namiwa kuti amafuna kapena wanyozesa kapena waononga kapena watani, ifenso pano tili ndi inu amene muli ku DPP, amene muli ndi maudindo ku DPP, mutionere anthu azikwanje. Pamene akumangidwa Sylvester namiwa tikuziwa kuti mawu amalenga, koma ifenso tikumbuse kuti muziko muno muli anthu amene avulaza anthu amene amenya anthu amene akubweresa chisokonezo muziko muno, kapena akabweresa chisokonezo osakhala akafuna, koma iwo amabweresa chisokonezo derekiti. Ndipo magalimoto a DPP kumbowe anaphwanyidwa, anyamata ake alipo. Anthu masivo 70 akhapidwa, anyamata ake alipo. Inu wina aliyese wa DPP amaenda pa chiopsezo kuphatikiza ndi ine pano, anyamata ake alipo. Kuchokera pamenepo ku chipata cha mikango kumene kuli ku State House ku Parliament ndikupasidwa anyamata ufulu okalowa kumpandako ndikukaphulisa magalimoto anthu osusa, anyamata ake alipo. Kodi pamene tikufinya Sylvester namiwa nkhanizi zofanana ndithu, pamene tikufinya Sylvester namiwa kuti andale ena amugwirisira ntchito udyo, iye yonso avomere kuti calm down, mtima ndizuyankhula. Kodi aja akagwirisidwa ntchito udyo, kodi milandu yawo ili pati, azamangidwa kapena ayi? Kodi chipwirikiti chimene chija sitikachiona ife a DPP? Nanga anthu amene aja ali ndi ukali bwanji? Chifukwa anthu amene ajanso ali ndi mulanduso ndi Sylvester namiwayi, anthu amene ajanso ali ndi akafuna kupha Sylvester namiwayi. Ndiye Sylvester namiwayi chabwino lero walakwisa, koma inenso ndikuyankhuleni abale yanga a DPP, ndikuyankhuleni ife, tiyankhulana ife amene tikulamulira ku DPP kuti kodi nkhondo imene inali muziko muno, zigawenga zili muziko muno,
Aboni Kalindo anachita kunena MCP kwabwera mfuti zochuluka kwambiri mfuti. Inu a DPP pamene mwalowa mupange find out mwansanga mumuze wamkulu wa polisi Inspector General achite akhazikitse chitetezo. Anyamata ambiri a MCP awa ali ndi mfuti, ndipo mfutizo akuyenda nazo, ndipo mfutizo kuteka kusogola kuno azivulazira anthu. Mmene mwalowa pano kuli chibwirikiti. Wina waomberedwa, wina waomberedwa, wina waomberedwa, wina waomberedwa. Kufufuza zonse zijasizi kupezekanso mutu wake. Kodi zijazika nena Boni Kalindo kuti muziko muno mwalo wa mifuti zopanda laisesi, anthu angoenda nazo. DPP imachuka ndi chitetezo, muyesese mulande mfuti zonsezi. Kodi Inspector General alipo kapena palibe? Utenga upite direct kwa Inspector General kuti asogoleri wosagona, chifukwa DPP isokonekera kwambiri kapena iyipa muthalikanso ayipa sakapuma bwino chifukwa cha maudindo amene ali mkatikati mwa anthu a DPP kusagwirisa ntchito bwino, kumangoyang'ana kuti popeza ineyo ndikuyendera mbenderayi, popeza ine ndine nduna mbendera yanga ndiyi, popeza ine ndikugona nyumba ya boma magesi china chilichonse ndi panti amene ndikuguliridwa za ulere misonkho ya Malawi, ndiye mukafika kumeneko mumayiwala kuti oloko chimbuzi chofula chamunya inu ku State House icho ifeyo twa DPP, inuyo tunduna za DPP. Pamene mukufula cha zimbuzi ku State House iko muziziwa kuti kunala anthu ena kumeneko kuti mupezeke inuyo ndi ifeyo panopa. Ndiye ifeso tikukupemphani kuti mifuti ilimo muziko muno, ndipo anthu akuphedwa mwakafinyira, ndipo anthu akuchita kuomberedwa, mukuziona kapena simukuziona. Ataipe apapa ataipe ndi muthalika inde kuti 2030 sakapuma bwino. Pamene tikutekesa ziko ndinamiwa, tisayiwale kuti muziko muno muli ziuza upandu, muli zoopsa kwambiri zimenenso a MCP potuluka mboma anazitenga zimene zija ndikumayenda nazo ndipo adakali nazo. Funso langa ndi obwerezanso kuti anyamata aja a MCP aja, a Jesse Kabwira aja, a Richard Chimondo Banda aja, a Moses Kunkuyo aja, a Zikhale Ng'oma aja, a ndani a Gotani Haraja, a Nancy Tembo, andani ndi gulu lawo, koma anthu amene aja azamangidwa kapena ayi. Kodi Richard Chimondo Banda anali ku polisi amati nsana walandira bero kuchokera mamuja wadwala nsana nsongati komatu 1 week yeni kumpaka na kuchipata mapitako katatu kuchokera ku polisiku watuluka iye wadwala nsongati. Ayi ndithu akungoziyendera andale musamatipusise ife tili pano kukuuzani chilungamo chifukwa simumamva. So nthawi zina kumavomereza kuti ife tinaluza ndipo tavomereza. Ndiye ife amene tili mboma tiyenera tikumbusane tokha kuti no, pamene tikupanga zinthu zina, pamene tikuziwa kuti tikulakwiridwa, koma ifenso tikuwalakwira anthu ena chifukwa anthu enawo amayembekezera kuti ifeyo ziko lathu lino lichoka apa lifika apo, lichoka apa lifika apo. Pamene zinthu zina zili bwino kwambiri, pamene zina sizili bwino, zisali bwino zotiyenera tizike pa ground nthawi yake inoyo, muziziziwa mukamayenda kapena ife a DPP tikamayenda tiziziwa kuti muziko muno masivo servant akhapidwa, muziko muno mayi akaenda ndi gangata anaomberedwa, muziko muno munali zigawenga zimene zimazitcha kuti iwowo akakugwira ainyankuleke amene akandiopseza ine ndikundisakasaka ine kuti akandipeza andipha chofwafwaza ngati nkhumba. Ati kunena tu ineyo ine popeza Mulungu ndamene amanditeteza ndipo adakali kunitetezabe ndikutetezanso pano ifeyo a DPP kuti tiyesese kuti zimene zijazo zigawenga zija ndi zigawenga tu zimene zotu zimene zija zikalowa ku parliament mpaka ukapulisa mateyala zija zigawenga tu zimene zijatu. Komanso mkatikati muzigawenga mmene muja munali zigawenga zina za polisi. Kodi pakali pano amene anganyamuka kupita ku State House ndikukapasidwa makii asogoleri mipanda ake imene ijayo, munthu ndikukapasidwa kii ndikusegula gate mpaka na ndikulowa kumakapulisa magali moto. Apolisi anali kumeneko analola kuti anyamata alowe ndani above the law. Panali wina amene akapereka madiru, panali wina amene akapereka lamulo. Kodi leronso tivomereze kuti akupereka lamulo ali kunja kwa boma kuti anthu amene musamange? Tivomereze Inspector General nthawi imene anali Merini Yoramu sitiziwa pakali pano kuti Inspector General chifukwa mayi Merini Yoramu wateteza anyamata amene mpaka na watuluka.
mpaka na ife talowa Nyamataja sakumveka mpaka na pano zikumandipweteka kwambiri ndipo ndikumadandaula kwambiri chifukwa muziko muno munali chipwirikiti, muziko muno munali kuba, muziko muno munali kuononga, muziko muno mwabedwa ndalama, muziko muno mwaonongedwa. Ife timati tikalowa tiyamba pamene tikupanga zina ndi zina anthu akupuma moyo wina, komanso tikukonza izizi kuti wina wobwera adzatengerepo phunziro kuti ukalakwisa boma limakumanga apatu palibe angaope kuti ndikabamboma wina lisazingobatu basi kuti ndikangoba basi palibenso ine yanga ndipanga china chilichonse chifukwa basi sitimangana iyani chikhala chizolowezi ichichi. Tiyeni tamanga imusipiwa kuti ife tiziwika DPP kuti ife tabwera ndi kuteteza, tabwera ndi chilungamo, tabwera ndi kukonza misonkho ya Malawi, tabwera ndi kukonza ziko. Tiyeni tamange amene ajawo aba ndirama za misonkho aja, tiyeni tamange amene ajawo adi andirama za Sadiki Mia highway aja, adi andirama za Chakwamba highway aja, adi andirama za Ngombela University aja, adi andirama za Njanji aja, adi andirama za Mwadimaki aja, adi andirama za AIP aja, za kubushale, adi andirama za chani malo kugulisidwa akezi nsukwa mwachisawa mpaka na kumazika kuti corruption ndi awawa mpaka na pano anthu azuna sisata aja adakalipo mpano. Kodi ife tikuti bwanji a DPP mukandimva iye iwo ukira mmangeni ayi ndithu asogolere musandimange musandipe mwana ine ndiwantendere ndi chilungamo sapitwa inoyo ndikufuna kugawo osagawanisa mtundu komanso ineyo ndikufuna kuiuza DPP kumanga DPP kuti muthalika kamakapuma akapume mwantendere. The great machine tamanja pa mwana sitima mumva bwino iyayi ine ndikuti ndigwirisire ntchito mawu asala bada chimozi kuti ndachokapo tu pamenepo ndakuyankhula momveka kwambiri kapena tasiyankhula momveka kwambiri. Ndachokapo pamenepa pamene ifeyo tili busy, pamene ifeyo tikuyang'ana zinthu kuti zikuyenda komabe wina akatizuzula ku DPP iko kuti pali ena akuba kwambiri. Tiyeni tisagwirisire ntchito kumangana, tiyeni tisagwirisire ntchito kuopsesana, tiyeni tisagwirisire ntchito kuti ndapeza mfuti ndi kuombera iweyo nkadha kupeza. Asogoleri a DPP musapange zimenezi, asogoleri a DPP sinthani zimenezi, asogoleri a DPP muyembekezere kuti inu ndi chiyembekezo cha mmawa. Kodi ngati inuyo mukuopsesa pano kuti ndikakupeza iweyo ndikuombera kunena ineyo, kodi ine nthawi ya ndale Mulungu nkukusankhani inuyo ndingakuthandizeni kapena ayi? Chifukwa inu mwagula mfuti kundigulira ineyo kusiya kwa aguliraja achoka mbomaja chifukwa amene aja mapanga mwano amene tene kati kagwira akatulusa mfuti nafe tituluse mfuti tagulaze ayi chifukwa mfuti zitazilephera kukazitenga pepani kumene kunachokako. Koma wandale ndi wandale zikapweteka umafuna nkhaniwe uibwezerese kuti anthu aziwe kuti uyu wachokapo apapa. Andale a DPP ifeyo tili mboma tisagwirisire ntchito kuopsesana, tiyeni tikambe chilungamo apapa. Ndakuyankhulani momveka ndigwirisira ntchito maulero asala bada chimozi angeni na mtinya muhanya kumene kuli yeko mawu amene wamataka yankhula manena kuti ndachokapo to pamenepo. Ndakuyankhulani momveka kwambiri ndikuyankhulani beno a DPP ndachokako tu kumene kuja ndikuyankhulani beni kapena ndiziyankhulabe ndife a DPP chifukwa ife tundameti kulamulira ziko palibenso boma lina likulamulira ziko ndifeyo tu tisamazikayikire iyayi ndifeyo. Ndakumbuse Anomani Chisale ndanena momveka kuti tikakutchulani musanene kuti timadana nanu, tikakutchulani musanene kuti ife tikukuzunguzani ayi. Anomani Chisale pamene mukuchita zabwino muziko muno, pamene mukuchita za mtendere ku constituency yanu, pamene mukuchita za mtendere ku ziko musayiwale kuti muli ndi anyamata chifukwa inu ndi youth director wa chipani cha DPP. Musayiwale kuti malonjezo anu pa nsonkhano mumanena kuti akhakha agulugunyinda abwa mpini osavotera. Ndibwereze ndigwirisire ntchito mawu amene agulugunyinda akhakha agwa mpini osavotera. Mukangovotera Profesa Arthur Peter Mutharika anyamata inu simuzavutika chifukwa director wake wa chinyamata ndi ifeyo ndi ineyo. Inu mukangofuna kupereka madandaulo mupereke kwa ine ndimakhala ndi Profesa Arthur Peter Mutharika pafupi ndipo nimudandaulira kapena nimuuza. Ndiye ine ndikuuzeni kuti Nthiramanja Boys ndi wa DPP mwana wa DPP ndapempha ndipo ndayankhula kuti musatiyiwale anyamata ifeyo. Tilipo anyamata ife kamulu kamene amene ife tinayika moyo wathu pachiswe kuti tiphedwe tisaphedwe koma nkulu tiyesese kuti DPP ibwerere pampano ndi Profesa Arthur Peter Mutharika pamodzi ndi inuyo mukuti agulugunyinda akhakha agwa mpini musavotere ifenso tikumenya mbalimu. Ife timayang'ana mawu a inuyo kuti achinyamata sazavutika akakhala ndi dandaulo azayenda direct kwa ine musaseke makutu inuyo Anomani Chisale youth director wa chinyamata.
Amukito Secretary General wa chipani cha DPP, Secretary General wa zonse za DPP, mutuluse zinthu zina, yang'anani anyamata anu, yang'anani gulu lanu Amukito, musaseke khutu chifukwa ndi maminista ndinu anduna chani ife iyayi, ife tikungopempha kuti inu ndamene chili chiyembekezo cha anyamata a DPP. Kodi anyamata a DPP anjoya kapena sanjoya? Mwaiwa mmodzi ndi ineyo ndikupempha chithandizo chanu kuti mundithandiza kapena ayi, chifukwa ine kuthandizidwa kotu ndi kwa chifundo kogwada kodandaula osakhala kukulamulani, koma mutangondikumbukira ine simundipase ntchito ine manena ngongole iyo ya madefuyo imene timayembekezera kuti mwina DPP itati ifuna yakonde anyamata a DPP, kuti mwina anyamata akhale oziyimirira paokha, tisamazunzike muziko lathu muno mutiponya pasogolo ni ngongolezo, koma ngongole zijayi mwasankhanso anthu opasana, mwasankhanso olemera okhaokha, mukusankhanso ana amabwananso nkumayikanso mmenemo mungongolemo. Ine wasapitwa ayi, enawo ayi, chifukwa enawo tu ine ntanena mbuyomo anati ine waphuma opupuluma ndikufuna ndalama, palibe asayifuna ndalama. Anamiwa waso twali kundende watu ni ndalama tu iyi alipo anaonesa. So pano ine sindikugwira ntchito tu kuti ndionesedwe ndalama ndi munthu wina wake, ndimangozibwerera ine kupempha kwa abale anga amene ndimaziwawo, ndiyenda bwera pano oloko wina anene kuti ayi wapupuluma mwezi uno wazingati, chifukwa pali ena takanena mbuyo wapupuluma iweyo ukupempha kwambiri iweyo, ndiye ine ndimauza kuti okay, ngati sitilimbikira kupempha amene wasati ona kumauza ma activistiwo alipo waonedwa kunena kuti ayi apa awapangidwa zakuti, ena wangonyosoledwa ka 200 koma sikunena kwake mwano, wina akapasidwa ka 100,000 ndi nduna ina yake, zoti iyeyo zalowa nthumba mwaje ife tikufuna za business basi amatemenuka iyayi wakuti wabwino ife sitikunyozesa munthu, koma ife munthu tikamamuzuzula palipo kena kake kamveka kunjaku, ndiye tikufuna zimenezo asinthe. Ngongole tithandizeni a DPP inu. Ndime pa chilungamo sapitwa imayimirira wina aliyense chitipa tunsanje Kalonga Mangochi, ma activistinso amayimiriridwa ndi sapitwayo. Ndiye ine ndimangobwera pa chilungamo pa mtendere kumanga ngodi ya zonse kuti ngankhale anamiwa atulusa mawu opseza ziko, ngankhale anamiwa atulusa mawu osokoneza mtundu, anamiwa atulusa mawu onyoza nduna, anamiwa atulusa mawu onyoza presidenti, koma tiyeni mtima tizuyankhula kuti calm down. Namiwa ndi munthu zika ya Malawi, anabadwa ndi mayi ndi bambo ngati mmene muli linu, ndi wofoka munzeru, ngankhale ali ndi bungwe lake la sideti koma sangakhale 100%. Pali ena amene amugwirisirire ntchito Namiwayi kuti akhale ofoka munzeru, chifukwa timafoka munzeru tikaona wina wake wandale atatitulusira kakhobiri tapanga izi zopanda umboni, ndiye nkhaniya ikakutembenukira amene amakutumaja, amene anakupasa kakhobiri aja samaonekera, bisala amangooneka mwapo ndi apo. Ndiye zimenezi ndi zimene ndafuna kuzibweresa lero kuti Profesa Mutharika wanyozedwapo, watukanidwapo, munthu osaoneka bwino iwe, koma Mutharika ndimamuziwa kuti amauyankhula mtima kuti calm down. Ndala iyi ndi wamtendere, ndala iyi ndi wachimwemwe, ndala iyi salimbana ni munthu, akanakanga takulimbana ni munthu mbuyo anthu akukumba misewu, anthu akumenyana, anthu akutani, Mutharika akusekeredwa njira, koma Mutharikayo sana amanga anthu amenewo. So lero Namiwa wangotulusa mawu kunena kuti mwina next 2 months kubwera president wina Mai Geniansa, ndi mavuto iyeyo. Ndikuziwa kuti utenga upite direct ku chipani chokondedwa, chipani cha fuko, president wake ni Mutharika, anthu amtendere, anthu achilungamo. Inde walakwisa, koma iyeyo tu
amafuna kubweresa mawu achisokonezo, osakhala wapanga chisokonezo koma amafuna kubweresa mawu achisokonezo, kapena amabweresa mawu achisokonezo, kapena wabweresa mawu achisokonezo. Tathandauzireni ndi kumuyika munthu yopoteropo ngati nzika, ngati Malawi wagwiraponso ntchito muziko muno, ena timasangalala nawo, ena timayipidwa nawo, apanso ngati ifeyo a DPP ngati timaziwa kukhululuka, tiye timukhululukire mkuluyo namiwayo wamkulu wa sidetiyo, chifukwa Progressive Party imatchuka chimwemwe ndi mtendere ndi chilungamo, komanso ukasokoneza imakunyesa ndithu, imakupanga cha unyankuleke. Ndiye ife tikuziwa kuti anamiwawa akupanga masewera akhonza kupangidwa za inyankuleke. Ndiye ine ndikufuna ndipemphe nduna zimene inuyo mwakhuzidwa nawo nkhani ya anamiwa, inu a Profesa Mutharika, ndimaziwa Mutharika ndi wamtendere kwambiri, wachimwemwe kwambiri, ndikuziwa nkhani izi zingankhale pabwera mawu oti akusogola kuno next 2 months kubwera president wina kusonyeza kuti uyuyu si kanthu alipoyi. Ine ndapempha Mutharika kuti khululukani, ndipemphe chipani cha DPP kuti khululukani, ndipemphe nduna khululukani, timange umozi tiyende limodzi. Tikufuna tipewe mbiri imene ikunenedwa kapena imene imanenedwa kuti chipani cha DPP anthu ambiri amachitchukisa ndi nkhaza, ayiwala kuti kumbuyoku kuli anthu amene apanga nkhaza mpaka na pano ndi amene ife tikuyembekezera. Azogoleri the great machine. Ngani subscribe pano pa Bakili Muluzi News TV ndi cholinga choti muzilandira nkhani zosiyanasiyana zimene ife tizikukonzerani pano. Ife tili pano kukusangalasani, kukupasani nkhani zimene zangochitika kumene, kaya ndi ndale. Ife tili pano kuti tikupasireni nkhani zimenezo. Inuyo mungopanga subscribe kuti mukhale limodzi ngati gawo limodzi la channel chino. Zikomo kwambiri, tiye tiwananeso mu video yosatirayo.